توابع لكي سجل علينا سجل بصر أن تضيّل الذي كمر والدي المتعلم شريف سجل صلى فرم ذلك شيخنا مؤذن وقت فهذا إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى ثم إلى روح سيدنا صاحب راتب قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن الأطاس والشيخ علي بن عبد الله بارس والحبيب أبو بكر بن عبد الأطاس. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي أرض بنا يا لطيف يا عليم يا خبير
يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم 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 استغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا كريم يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا كريم يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا كريم يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم مجد وعظم كلمة الحق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه ذريته وأهل بيته أجمعين أن الله يعلي درجات في الجنة وينفعنا بركاتهم أسرارهم وأنوارهم علومهم ونفحاتهم في الدين الدنيا والآخرة وأن الله يجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير لطف وعافية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى روح زين الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي ثم الأرواح جميع سادتنا البعلوي وأصولهم وفرهم ذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يتغشاهم رحمة المغفرة يعلي درجات في الجنة وينفعنا بركاتهم أسرارهم وأنوارهم علومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى روح زينب صاحب راتب قطب الأنفاس الحبيب محمد بن عبد الرحمن الأطاس ثم إلى روح الشيخ علي بن عبد الله بارس وإلى روح زينب مولانا الحبيب أبو بكر بن عبد الله الأطاس وأصولهم وفروعهم ذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يتغشاهم بالرحمة المغفرة يلي درجات في الجنة وينفعنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم علومهم ونفحاتهم في الدين الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح سيدنا مولانا الجد الشيخ بصري علي المرتضى وجدتي قمرية بنت عبد الحميد والدتي اللطفيات بنت بصري ثم الأرواح والجن أحبابنا مشايخنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم الأرواح أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يتغشاهم رحمة المغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم علومهم ونفحاتهم في الدين الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الفاتحة بالقبول وتمام كل سول ومعمول صلاح شان ظاهرا باطنا في الدين الدنيا والآخرة دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدنا ولأحبابنا ولمشايخنا في الدين مع اللطف والعافية وأن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق زيد والنان بنية صالحة إلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم ومن والاه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمك وفي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض من عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر إنك أنت على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وإن من موجبات الندامة في الحال والمآل إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا باطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نستفتح الجلسة على ما نواه أباؤنا وأهلنا وأسلافنا الصالحون ثم على ما نواه مولانا الحبيب أبو بكر بن عبد اللطاس ومشايخ ثلاثة سيدنا مولانا الجد الشيخ بصري علوي وسيدنا مولانا أبويا الحبيب عبد الله بن محمد بهرون سيدنا مولانا أبويا الحبيب علوي بن عبد الرحمن اللطاس ثم إلى روح سيدنا مولانا الإمام الحبيب أبو عبد القادر بن حسين السقاف في مثل هذا المجلس عند ختم القرآن الكريم في شهر رمضان. الله يدخل نياتنا في نياتهم توجهاتنا في توجهاتهم وأعمالنا في أعمالهم وأخلاقنا في أخلاقهم. ثم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أن الله يؤتي الوسيلة الفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة ويبعث المقام المحمود يوم القيامة. ثم إلى روح أبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وآله أجمعين. ثم إلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى أرواح سيدتنا خديجة الكبرى فاطمة الزهراء وعائشة الرضا بقية أزواج بنات أولاده. ثم إلى روح سيدنا مولانا الحسن الحسين والعباس الحمزة جعفر الطاهر علي زين العبد محمد الباقر جعفر الصادق البريدي موسى الكاظم. ثم إلى روح سيدنا محمد النجيب وعيسى النجيب وإلى روح سيدنا المهاجر الأحمد بن عيسى. ثم إلى روح سيدنا عبيد الله وسيدنا علي بن عبيد الله سيدنا محمد سيدنا علوي سيدنا علي بن علوي خلاق قساس محمد صحيح مرباط وصولهم وفرهم ذوي الحقوق علي مجمعين. ثم إلى روح سيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي علوي وأولادي وسيداتنا زينب أم الفقراء وأصولهم وفرهم ذوي الحقوق علي مجمعين. ثم إلى روح سيدنا العبي الغيور وسيدنا علي صاحب الدرك. ثم إلى روح سيدنا مولانا الحبيب محمد بن علي مولى الدويلة والشيخ عبد الرحمن السقاف مقدم الثاني أولادي إخواني الشيخ عمر محضر الشيخ أبو بكر السكران وإخوانهما. ثم إلى روح سيدنا الشيخ علي بن أبي بكر السكران الشيخ عبد الله بن أبو بكر علي الدروس وأولادي الحبيب أبو بكر والعدني علي الدروس وإخوانه. ثم إلى روح سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم وإخواني أولادي. ثم إلى روح سيدنا الحبيب عقيل بن سالم. ثم إلى روح سيدنا الشيخ يوسف بن عبد الحسني وإلى روح سيدنا الشيخ محمد صاحب شيب الحبشي وإلى روح سيدنا الشيخ محمد بن عبد الرحمن الجفري طحي صاحب تريس وأصولهم وأفرهم ذوي الحقوق عليهم أجمعين. ثم إلى روح سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني. ثم إلى روح سيدنا صاحب راتب قطب الأنفاس الحمار بن عبد الرحمن اللطاس والشيخ علي بن عبد الله بارس جميع سلسلة الأطاسية. ثم إلى روح سيدنا الحبيب عبد الله بن علي الحداد وجميع سلسلات الحدادية وإلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن زين الحبشي وجميع سلسلات الحبشية. ثم إلى روح سيدنا عبد الرحمن بن عبد الله البلفقي علامة الدنيا وجميع سلسلات البلفقي وأصولهم وفرهم ذوي الحقوق عليهم أجمعين. ثم إلى روح سيدنا الشيخ الحبيب حسن بن صالح البحر الجفري وأولادي وأصولهم وفرهم. ثم إلى روح سيدنا
Sayyidina Maulana Al-Habib Ahmad Muhammad Al-Muhdar sahib Guwairi wa auladuh Al-Habib Muhammad wa ikhwani wa sihir Habib Muhammad bin Idris sahib Guba Ampel wa usulihim wa furihim dhawil huquqi alaihim ajma'in thumma ila ruhi Sayyidina Al-Habib Idris bin Umar Al-Habsyi musnidud dunya wa usulihi wa furihim dhawil huquqi alaihim ajma'in thumma ila ruhi Sayyidina Maulana imamuna qudwatuna Al-Habib Abu Bakar bin Abdillah Al-Lattas wa auladihil jami' wa usulihim wa furihim dhawil huquqi alaihim ajma'in thumma ila ruhi jami' ahli dairatil Bakriyah Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi auladih Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Lattas auladih Al-Habib Abdullah bin Umar Syatir auladih Al-Habib Salim Syatir wa Habib Hasan wa ikhwanihima wal Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar wal Habib Abdul Qadir Muhammad Segaf Jeddah wal Habib Muhammad Rashid Al-Baiti wal Habib Ahmad Masyhur Taha Al-Haddad wa usulihim wa furuhim dhawil huquqi alaihim ajma'in thumma ila ruhi Sayyidina Maulana Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Lattas wal Habib Husain bin Abu Bakar Ali Durus wal Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi wal Habib Muhammad bin Ahmad bin Talib Al-Lattas wal Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad wa Habib Ali bin Tahir Al-Haddad wa usulihim wa furuhim dhawil huquqi alaihim ajma'in thumma ila ruhi Sayyidina Maulana Habib Abu Bakar bin Muhammad Al-Segaf Garsi wal Habib Ali bin Hazim Al-Segaf wa usulihim wa furuhim dhawil huquqi alaihim ajma'in thumma ila ruhi Sayyidina Maulana Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Al-Faqih wa auladu Al-Habib wa ibnu Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir Al-Faqih wa usulihim wa furuhim dhawil huquqi alaihim ajma'in thumma ila ruhi Sayyidina Al-Habib Husain bin Hadi Brani Al-Hamid wa usulihi wa furuhim thumma ila ruhi Sayyidina Al-Habib Salih Muhsin Al-Hamid wa usulihi wa furuhim dhawil huquqi alaihim ajma'in wa ila arwah jami' sadatina Al-Ba'lawi thumma ila arwah jami' awliya tis'ah alladzina nasyaruddin fi Indonesia thumma ila arwah man dzakara jiddi basari alwi murtada asma'ahum min masyayikhi wa usulihim wa furuhim wa dhawil huquqi alaihim ajma'in wa min abaihi wa ummahatihi wa usulihim wa furuhim dhawil huquqi alaihim ajma'in anna Allah yataghashal jami' birrahmal maghfirah yuli darajati fil jannah wa infa'na barakatihim sararihim wa arim ulumihim wa nafa'ati fid din dunya wal akhirah wa anna Allah yubarik lana fi syahrina hadha syahri Ramadan wa yu'inuna ala siyami qiyami tilawatil Qur'an wa yu'id alaina sininan ba'da sinina wa man ba'da awan wa yaj'alhu hujjatan lana la hujja alaina wa syahidan lana la syahidan alaina wa anna Allah yaj'aluna wa sa'iral muslimina fihi min utaqa'i wa tulaqa'i nuqada'i yusara yujarahi minan nar wa anna Allah yarzuqna lailatal qadar wa anna Allah yarzuqna lailatal qadar wa anna Allah yarzuqna lailatal qadar wa anna Allah yubarik lana fi hadzal majlis fi hadzal khatmil Qur'anil azim wa anna Allah yastajib du'ana wa usulihim wa ala man awsala salih biniyatin salihah wal kulliyatin salih ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alna minal muflihin. Allahumma ij'alna minal muflihin. اللهم اجعلنا من المفلحين الفائزين البارين الناعمين الفرحين المسرورين المستبشرين المطمئنين الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله مولانا العظيم. صدق الله مولانا العظيم. صدق الله مولانا العظيم. وصدق وبلغ رسول النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال سيدنا وخالقنا ورازقنا ووارثنا وباعثنا وناصرنا ومن إليه مصيرنا من الشاهدين وله من الذاكرين. والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه المنتخبين وعلى جميع الملائكة والنبيين والمرسلين. إن ربنا حميد مجيد. كلام قديم لم
سمعه تنزه عن قولي وفعلي ونيتي به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي فيا ربي متعني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي وهب لي به علما وفهما وحكمة وأنس به يا رب في قبري وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل ثم الصحابة عليهم صلاة الله ثم سلام متى قار قريبي حفظ يا أكرم من سئل أو أوسع من جاد بالعطايا يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا طهرنا بكتابك العزيز من دنس الخطايا وهب لنا الصبر الجميل عند هلول الرزايا وامن علينا بالاستعداد عند هلول المنايا وعافنا من مكروه ما يقع به محذور البلايا يا كريم أيدنا اللهم منك يا رب أكرم اللهم منك يا رب أيدنا اللهم منك يا رب في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة عند ختم القرآن بالعصمة والتوفيق يا كريم وهب الله لنا ولكم ولوالدينا ولوالديكم ولمن عمر هذا المعهد وعبد الله فيه ولجميع المسلمين سوالف الآثام وعصمنا وإياكم وإياهم فيما بقي من الأيام وتقبل منا ومنكم ومنهم الصلاة والقراءة والصدقة والدعاء والحج والصيام وأحلنا وإياكم وإياهم وجميع المسلمين برحمتك وعفيه دار السلام ولا أرانا وإياكم وإياهم قبيحا بعد هذا المقام وتلقانا وتلقاكم وتلقى ساداتنا وساداتكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين بالإتساف والإجلال والإكرام والإفضال والإعظام والإنعام وصلى الله على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه الخيرة البررة الكرام مصابيه الظلام أفضل التحيات والسلام تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. يا ربنا قبلنا في ليلة الغفران، يا ربنا قبلنا في ليلة الغفران، يا ربنا قبلنا في ليلة الغفران، يا ربنا قبلنا في ليلة الغفران. يا ربنا حفظنا في شهرنا رمضان، يا ربنا حفظنا في شهرنا رمضان، يا ربنا حفظنا في شهرنا رمضان، يا ربنا حفظنا في شهرنا رمضان. يا ربي سامحنا في شهرنا رمضان، يا ربي سامحنا في شهرنا رمضان، يا ربي سامحنا في شهرنا رمضان، يا ربي سامحنا في شهرنا رمضان. يا ربي اغفر لنا في شهرنا رمضان، يا ربي اغفر لنا في شهرنا رمضان، يا ربي اغفر لنا في شهرنا رمضان، يا ربي اغفر لنا في شهرنا رمضان. يا ربنا ارحمنا في شهرنا رمضان، يا ربنا ارحمنا في شهرنا رمضان، يا ربنا ارحمنا في شهرنا رمضان، يا ربنا ارحمنا في شهرنا رمضان. يا ربي عاملنا باللطف والإحسان، يا ربي عاملنا باللطف والإحسان، يا ربي عاملنا باللطف والإحسان، يا ربي عاملنا باللطف والإحسان. يا ربنا ادخلنا في جنات الرضوان، يا ربنا ادخلنا في جنات الرضوان، يا ربنا ادخلنا في جنة الرضوان، يا ربنا ادخلنا في جنة الرضوان. يا ربي سلمنا من لهبة النيران، يا ربي سلمنا من لهبة النيران، يا ربي سلمنا من لهبة النيران، يا ربي سلمنا من لهبة النيران. يا ربنا انفعنا ببركة القرآن، يا ربنا انفعنا ببركة القرآن، يا ربنا انفعنا ببركة القرآن، يا ربنا انفعنا ببركة القرآن. يا سلام سلمنا من عوائق عقدنا، يا سلام سلمنا من عوائق عقدنا، يا سلام سلمنا من عوائق عقدنا، يا سلام سلمنا من عوائق عقدنا. يا سلام اكتب سلام بين زمزم والمقام، يا سلام اكتب سلام بين زمزم والمقام، يا سلام اكتب سلام بين زمزم والمقام، يا سلام اكتب سلام بين زمزم والمقام. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. يا الله بنا نلتقي عند الحبيب النبي، يا الله بنا نلتقي عند الحبيب النبي، الله بنا نلتقي عند الحبيب
نبي الله بنا نلتقي عند الحبيب النبي نرد لحوض النبي الله مع الوريد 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 مع أنبيائك أجمعين عبادك صالحين مع أنبيائك أجمعين عبادك صالحين أنبيائك أجمعين عبادك صالحين مع أنبيائك أجمعين عبادك صالحين في زمر أحمد محمد سيد المرسلين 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 يا ربنا ارحمنا ولا تعذبنا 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 يا ربنا ارحمنا ولا لنا غيرك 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 ومنك قربنا ولا تباعدنا ومنك قربنا ولا تباعدنا ومنك قربنا ولا تباعدنا ومنك قربنا ولا تباعدنا إنا توسلنا بجاه سيدنا إنا توسلنا بجاه سيدنا إنا توسلنا بجاه سيدنا إنا توسلنا بجاه سيدنا محمد الهادي عليه صلينا محمد الهادي عليه صلينا الهدي عليه صلينا محمد الهدي عليه صلينا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة ألا يا صاحي لا تجزع وتجر وسلم للمقادير كي تحمد وتجر ألا يا الله من أمراض سقيمة وكن راض بما قدر المولى ودبر ولا تسخط قضى الله رب العرش الأكبر ألا يا الله بنذرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة وكن صابر وشاكر ألا يا الله بنذرة تكن فائز وظافر ألا يا الله بمدرة ومن أهل السرائر ألا يا الله بندرة رجال الله من كل ذي قلب منور مصفى من جميع الدنس طيب مطهر ألا يا الله بندرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض
وذي الدنيا دنيا حوادثها كثيرة وعيشتها حكيرة ومدتها قصيرة. ألا يلا بنذرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض ولا يحرص عليها سوى أعمى البصيرة عديم العقل لو كان يعقل كان أفكار. ألا يلا بنذرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. تفكر في فناها ألا يلا بنذرة وفي كثرة عناها. ألا يلا بنذرة وفي قلة جناها. ألا يلا بنذرة فطوبى ثم طوبى لمن منها تحذر وطلقها وفي طاعة الرحمن شمر. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا عين جودي بدمع منك سائل على ذاك الحبيب الذي قد كان نازل. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. معنا في المرابع وأمسى سفر راحل وأمسى القلب والبال من بعده مقدر. ألا يلا بنذرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ولكن حسبي الله. ألا يلا بنذرة وكل الأمر لله. ألا يلا بنذرة ولا يبقى سوى الله. ألا يلا بنذرة على بشار جادات سحائب رحمة البر وحياهم بروح الرضا ربي وبشر. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. بها ساداتنا وشيوخ العارفون وأهلنا وأحبابهم بقلب نازلون. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض. ومنهم في سرائر فؤادي قاطنون بساعة تربها من ذاك المسك أعطار. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. منازل خير سادة. ألا يلا بنذرة لكل الناس قادة. ألا يلا بنذرة محبتهم سعادة. ألا يلا بنذرة ألا يا بخت من زارهم بصدق وانذر إليهم معتني كل مطلوب تيسر. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. Allahumma bihaqqil Fatihah bisirril Fatihah bihaqqi munzilat 'alil Fatihah Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Qabul insyaallah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wala hawla wala quwwata illa billahi amma ba'd. Qala Maulana Abu Ya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani
fi kitabihi ma la 'ainun ra'at ila an qala radhiyallahu ta'ala anhu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an al khatimatu fi dzikril ma'iyyatin nabawiyyati fil jannah. Al khatimah fi dzikril ma'iyyatin nabawiyyah, mengenai penyebutan keterangan kebersamaan bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil jannah. I'lam, ketahuilah, anna asyrafa magamin fil jannati, bahwasannya paling mulianya magam, kedudukan fil jannati di surga, wa dia asyrafu magam fil jannah adalah ma'iyatu nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kebersamaan bersama dengan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa murafaqatuhu, dan bermurafaqah, berteman, berbarengan bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad jaa fil hadithi, dan sungguh telah datang di dalam hadis an Aisyah radhiyallahu anha, dari Aisyah radhiyallahu anha, qalat, telah berkata Sayyidah Aisyah, jaa rajulun, telah datang seorang lelaki, ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala, lantas berkata lelaki tersebut, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, innaka, sesungguhnya engkau, la ahabbu ilayya min nafsi, engkau lebih aku cintai daripada diriku sendiri, wa ahabbu ilayya min ahli, dan lebih aku cintai daripada keluargaku, wa ahabbu ilayya min waladi, dan lebih aku cintai daripada anakku, wa inni la akunu fil bait, dan sesungguhnya aku berada di dalam rumah, fa'adhkuruka, lalu aku mengingatmu, fama asbiru, lantas aku tidak bersabar, hatta atiyaka, hingga aku mendatangimu, fa'anzura ilaika, lalu aku memandang kepadamu, wa idza dzakartu mauti wa mautaka, dan apabila aku mengingat kematianmu, kematianku, dan kematianmu, araftu, maka aku mengetahui, annaka, bahwasannya engkau, idza dakhaltal jannata, apabila engkau masuk ke dalam surga, rufi'ta ma'an nabiyyin, maka engkau akan ditinggikan bersama dengan para nabi. Wa in dakhaltul jannata, dan jika aku masuk ke dalam surga, khasyitu alla araka, aku khawatir wahai Rasulullah, aku tidak akan dapat lagi melihatmu. Falam yarudda alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam syai'an, lantas Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak membalas sedikit pun, hatta nazala Jibrilu, hingga turunlah malaikat Jibril alaihi salam, bihadhil ayati, dengan ayat ini, bihadhil ayati, dengan ayat ini, yang berbunyi, wa may yuti'illaha war rasula, dan barang siapa taat kepada Allah dan Rasul, faulaika, maka mereka, ma'alladzina an'amallahu alaihim, bersama dengan orang-orang yang Allah beri nikmat atas mereka, minan nabiyyina, yakni kalangan para nabi, wasiddiqina, para siddiq, wasyuhada'i, para syuhada, wassalihina, dan orang-orang soleh, wa hasuna ulaika rafiqa, dan baiklah orang-orang itu pertemanannya. Fahadzal haditsu, maka hadis ini, yatadammanul bisyaratal azimata, mengandung bisyarah, kabar gembira yang agung, bil matsubatil jasimati, dengan pemberian ganjaran yang besar, liman kamulat mahabbatuhu lin nabiy sallallahu alaihi wasallam,
untuk orang yang sempurna cintanya terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kadzalika, dan demikian pula man ahabba ghairahu min sairin nabiyyin wassalihin. Demikian pula orang yang cinta kepada selain Nabi dari kalangan para nabi, orang yang cinta kepada selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kalangan para nabi dan orang-orang soleh. Yakni ini adalah untuk orang-orang yang cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam beserta dengan para nabi lain dan orang-orang soleh dengan kesempurnaan cinta dia terhadap mereka semua. Li'anna dzalika, karena hal tersebut adalah dalilun, suatu dalil bukti ala mahabbatillahi, atas cinta dia kepada Allah Subhanahu wa taala azza wa jalla. Famata qawiyat mahabbatul abdi lillah, maka kapan saja kuat mahabbahnya seorang hamba lillahi ta'ala, kepada Allah ta'ala, qawiyat mahabbatuhu li awliyaih, maka kuat pula mahabbah dia kepada para wali-wali Allah, wassalihina min ibadihi, dan orang-orang soleh dari hamba-hamba Allah. Waqad sa'ala rajulun an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, dan sungguh seseorang telah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu, lantas orang tersebut berkata kepada Nabi, kaifa tara fi rajulin ahabba qauman walamma yalhaqu bihim, bagaimana menurut pandanganmu wahai Rasulullah tentang seseorang yang dia mencintai suatu kaum akan tetapi dia tidak mendapati kaum tersebut. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al mar'u ma'amman ahab, seseorang itu kelak akan bersama dengan orang yang dia cintai. Wa sa'alahu akhar anis sa'ati, dan bertanya lagi seseorang yang lain kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang hari kiamat. Qala, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa madza a'datta laha, dan apa gerangan yang telah engkau siapkan untuk menghadapi hari kiamat? Qala, orang tadi mengatakan, la syai'a, aku tidak menyiapkan apa-apa illa kecuali hanyalah anni aku uhibbullaha wa rasulah, mencintai Allah dan Rasulnya. Qala, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, anta ma'aman ahbabta, engkau bersama dengan orang yang telah engkau cintai. Qala Anas, telah berkata Sayyidina Anas, fama farahna bi syai'in farahana bi qauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anta ma'aman ahbabta, maka tidaklah kami sebahagia sebagaimana bahagianya kami dengan, tidaklah kami bahagia dengan sesuatu seperti bahagianya kami dengan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah yang berbunyi, engkau bersama dengan orang yang engkau cintai. Qala Anas, Sayyidina Anas mengatakan, fa ana uhibbun nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakrin wa Umara, maka aku mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mencintai Abu Bakar dan mencintai Umar, wa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyyahum, dan aku berharap aku kelak bersama dengan mereka semua karena cintaku terhadap mereka. Wa illam a'mal bimithli a'malihim, sekalipun aku tidak mampu beramal seperti amal-amal mereka. Waqad balagha sahabah, waqad balagha sahabatu ridwanullahu alaihim fi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam muntahal ghayati wa aqsan nihayah, dan sungguh para sahabat sampailah mereka di dalam mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada sesuatu yang puncak daripada batas dan paling puncak daripada akhir. Wa yashhadu dzalika ma ruya, dan apa yang telah diriwayatkan menyaksikan hal tersebut, yakni menyaksikan kesempurnaan puncak daripada cinta para sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat tentang annam ra'atan, bahwasannya seorang perempuan minal ansari, dari kaum Ansar,
qutila abuha wa akhuha wa zawjuha yauma Uhud ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tentang seorang perempuan dari kalangan Ansor yang ayahnya, anak laki-lakinya, ayahnya, saudara laki-lakinya dan suaminya terbunuh pada hari perang Uhud bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, lantas perempuan itu mengatakan, ma fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Qalu, mereka para sahabat berkata, khairan huwa bihamdillahi kama tuhibbin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan baik dengan menyebut pujian kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana apa yang engkau suka terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, lantas wanita tersebut mengatakan, arunihi, perlihatkanlah aku pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perlihatkanlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepadaku, hatta anzura ilaihi, hingga aku memandang kepada beliau. Falamma ra'athu, maka lantas tatkala wanita yang kehilangan ayah, saudara lelaki dan suami ini melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qalat, wanita tersebut mengatakan, kullu musibatin ba'daka jalalun, setiap musibah setelah engkau wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah jalalun, yakni saghirah, kecil. Setiap musibah sementara, yang penting engkau selamat wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Semua musibah yang menimpaku daripada wafatnya ayahku, saudara lelakiku, suamiku, semuanya adalah perkara yang kecil wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Amr bin al-As radhiyallahu anhu, Sayyidina Amr ibn al-As radhiyallahu anhu mengatakan, ma kana ahadun ahabba ilayya min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada seseorang yang lebih aku cintai dibandingkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Ali radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu mengatakan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa abnaina wa ummahatina wa minal ma'il baridi ala dhama. Konon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih kami cintai dibandingkan harta-harta kami, anak-anak kami, anak-anak kami, ayah-ayah kami, ibu-ibu kami, dan dibandingkan dengan air yang dingin atas orang yang merasakan dahaga. Wala budda min ma'rifati alamati hadil mahabbah, dan haruslah mengetahui ciri-ciri cinta yang seperti ini. Liyas'al insanu fi tahqiqihi wa tatbiqihi, liyas'al insanu fi tahqiqiha wa tatbiqiha, agar seseorang mampu berjalan di dalam mewujudkannya dan mengaplikasikan cinta tersebut. Faminha, maka di antara ciri-ciri cinta itu adalah an ya'ridul insanu ala nafsihi, seseorang menyodorkan pada dirinya, annahu, bawasannya, lau khuyyira faqda gharadin min aghradihi wa faqda ru'yatin nabi sallallahu alaihi wasallam, an law kanat mumkinatan, andai kata dia disuruh memilih kehilangan satu tujuan dari tujuan-tujuannya, satu keinginan dari keinginan-keinginannya, satu obsesi dari obsesi-obsesinya, disuruh memilih dengan kehilangan memandang Nabi sallallahu alaihi wasallam, andai kata hal tersebut mungkin, fa in kana faqduha, maka andai kata kehilangan memandang Nabi sallallahu alaihi wasallam, an law kanat mumkinah, jika hal tersebut mungkin, adalah asyaddu alaihi, lebih berat atas dia, min faqdi syai'in min aghradihi, daripada kehilangan sesuatu dari obsesi-obsesinya, keinginan-keinginannya, faqad ittasafa bil ahabbiyatil madhkurati li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maka sungguh dia memiliki sifat dengan mencintai sebagaimana cinta yang tadi disebutkan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Barang siapa membandingkan dia ingin sesuatu, akan tetapi kalau sesuatu ini dia kerjakan, maka dia akan tidak bisa melihat Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, maka dia lebih memilih kehilangan sesuatu itu daripada kehilangan memandang Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka sungguh orang ini memiliki sifat ciri-ciri mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam secara hakiki. Waman la, dan barang siapa tidak seperti itu, fala, maka dia tidak mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Intaha. Wa min a'dhamil alamati li mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aidan, dan di antara paling agungnya tanda untuk mahabbah cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula adalah al-iktida'u bih, meneladani beliau, wasti'malu sunnatih, dan menggunakan sunnah beliau, wasuluku tariqatih, dan berjalan pada rel jalan beliau, wal ihtida'u bihadiyih, dan mengambil petunjuk dengan petunjuk beliau, wasiratihi, dan perjalanan hidup beliau, wal wuqufu ma'a man haddalana min syariatihi, dan berdiri beserta apa yang telah beliau batasi untuk kita daripada syariat beliau, yakni menetapi syariat beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah beliau tentukan untuk kita. Wa yadullu lidzalika, dan menunjukkan untuk hal tersebut, ma rawahu Tirmidzi an Anasin radhiyallahu anhu marfu'an, hadis yang diriwayatkan oleh Zainal Imam At-Tirmidzi dari Sayyidina Maulana Ashabi Al-Jalil Anas radhiyallahu anhu marfu'an, secara marfu'. Wa man ahya sunnati, dan barang siapa menghidupkan sunnahku, faqad ahabbani, maka sungguh dia telah mencintaiku. Wa man ahabbani, dan barang siapa cinta kepadaku, kana ma'i fil jannah, maka sungguh dia bersamaku kelak di dalam surga. Wa min alamati mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, dan di antara ciri-ciri tanda-tanda mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an yarda mudda'iha bima syarra'ahu, orang yang mengaku cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ridha, rela, menerima lapang dada terhadap apa yang Nabi syariatkan untuk dia, terhadap apa yang Nabi syariatkan, hatta la yajida fi nafsihi harajan mimma qala, hingga ia tidak mendapati kesempitan di dalam hatinya, pada dirinya, terhadap apa yang telah Nabi putuskan. Wa nasara dinahu bil qawli wal fi'li, dan dia membantu agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik dengan ucapan maupun dengan perbuatan. Wa dzabbi an syariatihi, dan dia membela syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa takhalluq, wa takhalluqi bi akhlaqihi fil judi wal ithari wal hilmi wa sabri wa tawadhu'i wa ghairiha min akhlaqihil azimah. Wa takhalluqi, dan dia berakhlak, bi akhlaqihi, dengan akhlak-akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, fil judi, di dalam kedermawanan, wal ithari, dan mengutamakan orang lain, wal hilmi, dan kebijaksanaan, wa sabri, dan kesabaran, wa tawadhu'i, dan ketawaduan, wa ghairiha min akhlaqihil azimah, dan yang lainnya dari akhlak-akhlak Nabi yang agung lainnya. Wa minha, dan di antara tanda-tanda mahabbah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kathratu dzikrihi sallallahu alaihi wasallam, adalah banyak menyebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, banyak mengingat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mahabbatu sunnatihi, dan mencintai sunnah beliau sallallahu alaihi wasallam. Wa qiraatu hadithihi, dan membaca hadis beliau sallallahu alaihi wasallam. Wa an yaltadza bi dzikrihi syarif, dan merasakan kelezatan dengan mengingat menyebut beliau sallallahu alaihi wasallam, dengan bi dzikrihi syarif, dengan mengingat atau menyebut nama beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Wa yatrabu
wa yatroba inda sima ismihil munif, dan bergembira ria tatkala mendengar nama beliau yang luhur. Wa minha, dan di antara tanda cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam inda dzikrihi, mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala beliau disebut. Wa idharul khudu'i, dan menampakkan sikap merendah. Wal inkisari, dan patah hati. Wal khusyu'i, dan khusyuk. Ma'asima ismihi, bersama dengan mendengar nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakullu man ahabba syai'an, karena setiap orang yang mencintai sesuatu, khada'a lahu, maka dia merendah untuk sesuatu yang dia cintai itu. Kama kana katsirun minas sahabati, sebagaimana banyak daripada sahabat radhiyallahu anhum ajmain, idza dzakaruhu, apabila mereka para sahabat menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khada'u, mereka mendadak menjadi rendah, merasa rendah. Waqsya'arat juluduhum, dan merinding kulit mereka. Wabaku, dan mereka menangis. Wa kadzalika, dan demikian pula, kana katsirun minat tabi'ina, banyak daripada golongan tabi'in. Faman ba'dahum, dan orang-orang setelah mereka para tabi'in. Fakana Ayyubus Sikhtiyani, dan konon Ayyub As-Sikhtiyani, idza dzakara Nabiya sallallahu alaihi wasallam, apabila beliau mengingat menyebut Nabi sallallahu alaihi wasallam, baka, beliau nangis. Hatta yarhamuhu julasa'uh, hingga orang-orang yang duduk di sekitar beliau merasa iba, kasihan terhadap beliau. Wa kana Ja'faru bin Muhammadin katsirad du'abati wat tabassumi, dan konon Ja'far bin Muhammad adalah orang yang banyak bercanda dan tersenyum. Fa idza dzukiran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam indahu isfarra launuh, dan apabila Nabi disebutkan di sisinya, mendadak pucat warna kulitnya. Wa kana Abdurrahman bin Qasim idza dzakara an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam amamahu, idza dzukira an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, idza dzukira an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam amamahu, konon Abdurrahman bin Qasim, apabila Nabi disebut di depannya, yunzaru ila launihi, beliau dilihat warna kulitnya, ka'annahu qad nazif, seolah-olah habis minhu damul qasim, seolah-olah habis darinya darah, yakni al-qasim. Wa qad jaffa lisanuhu, dan sungguh telah kering lisan beliau, fi famihi, di dalam mulutnya, haibatan, karena haibah, li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ada Al-Qasim, jadi apa ini ya? Wa kana Abdurrahman bin Al-Qasim idza dzukira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amamahu yunzaru ila launihi ka'annahu qad nazifa minhu dam. Al-Qasim, Al-Qasim jadi apa ini? Tidak ada. Oh, berarti makanya kok aneh. Pinjaman. Dan konon Abdurrahman ibn Qasim, apabila disebutkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hadapan beliau, terlihat pada kulit beliau seolah-olah beliau kehabisan darah, dan sungguh telah kering lisan beliau di dalam mulut beliau karena haibah terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Qatadatu idza sami'al haditha akhadhahu al-awilu waz-zawilu, dan konon Sidna Qatadah apabila mendengar suatu hadis, maka beliau mendadak menjadi menangis hingga bergetar tubuh beliau. Wa minha, dan di antara tanda-tanda cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hubbul Qur'ani, mencintai Al-Qur'an, alladzi atabihi, yang telah beliau bawa, wa hadabihi, dan beliau memberi petunjuk dengan Al-Qur'an, wahtadabihi, dan beliau mengambil petunjuk dengan Al-Qur'an, wa takhallaqa bihi, dan beliau berakhlak dengan Al-Qur'an,
Wa idza aratta an ta'rifa ma indaka wa inda ghairika min mahabbatillahi wa rasulih. Wa idza aratta, dan apabila engkau menginginkan, an ta'rifa, mengetahui, ma indaka wa inda ghairika, apa yang ada pada sisi kamu dan sisi selain kamu, min mahabbatillahi wa rasulih, berupa cinta kepada Allah dan Rasulnya, fanzur, maka lihatlah, mahabbatal qur'ani min qalbika, cinta kamu kepada Al-Quran di dalam hatimu, wal tidadaka bisima'ihi, dan bagaimana kelezatan kamu dengan mendengar Al-Quran. Apakah dia itu a'zam minil tidadi ashabil malahi wal gina'il mutribi bisima'ihim? Apakah kelezatan kamu yang kamu rasakan sebab mendengar Al-Quran itu adalah lebih besar dibandingkan kelezatan ashabil malahi, orang-orang yang bermain musik malahi, wal gina'il mutrib, dan orang-orang yang bernyanyi. Al-mutrib, memainkan alat musik, bisima'ihim, dengan pendengaran mereka. Apakah kamu tatkala mendengar Al-Quran itu lebih lezat rasanya daripada mereka orang-orang yang gemar dengan musik tatkala mendengar musik? Fa'innahu, karena sesungguhnya minal ma'lum, sudah diketahui, mana habba mahbuban, barang siapa mencintai sesuatu yang dikasihi, kana, maka kalamuhu, kalamnya, wa hadithuhu, dan hadithnya mahbub, hadithnya kekasih tersebut adalah ahabba syai'in ilaihi, sesuatu yang paling dia cintai. Wa yurwa, dan diriwayatkan anna Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, bahwasannya Utsman bin Affan radhiyallahu anhu qala, beliau mengatakan, lau taharat qulubuna, andai kata suci kita punya hati, ma syabi'na min kalamillah, maka kita tidak akan pernah kenyang dari kalamullah. Wa kaifa yashba'ul muhibbu min kalami mahbubihi, bagaimana mungkin seorang pecinta bisa kenyang dari kalam kekasihnya. Wa sedangkan kalam kekasihnya itu adalah ghayatu matlubih, puncak cita-citanya. Wa kana sahabatu radhiyallahu anhum, dan konon sahabat, para sahabat, semoga Allah meridhai mereka semua, idza ijtama'u, apabila mereka para sahabat berkumpul, wa fihim Abu Musa, dan pada mereka ada Abu Musa, yaquluna, mereka mengatakan, ya Aba Musa, wahai Abu Musa, dzakirna rabbana, maka ingatkanlah kami terhadap Tuhan kami. Fayaqra'u, lantas Abu Musa membaca, wahum yasma'una, dan mereka mendengarkan, yakni Abu Musa al-Asy'ari. Wa minha, dan di antara alamat tanda cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kathratu syauqi ila liqa'i sallallahu alaihi wasallam, banyaknya rindu terhadap pertemuan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idz kullu habibin yuhibbu liqa'a habibi, karena setiap pecinta itu sangat menginginkan bertemu dengan kekasihnya. Qala ba'duhum, sebagian mereka mengatakan, al-mahabbatu, cinta itu adalah asyauqu ilal mahbubi, rindu terhadap kekasih. Walihada, dan oleh karena ini, karena sahabatu radhiyallahu anhum, konon para sahabat radhiyallahu anhum, idza ishtadda bihimus syauq, apabila rindu mereka telah memuncak, menguat, qasadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, segera mereka menuju kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wastashfu bi musyahadati, dan mereka mencari kesembuhan rindu, obat rindu itu dengan melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa taladzadu bil julusi wan nadhari ilaihi, dan mereka mengambil kelezatan dengan duduk dan memandang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tabarruku bihi, dan wa tabarruki bihi, dan mereka bertabarruk dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abdah binti Khalid bin Ma'dan, dari Abdah binti Khalid bin Ma'dan, qalat, beliau mengatakan, makana Khalidun yawi ila firashihi, tidaklah konon Khalid mendatangi kepada kasurnya illa kecuali wahwa, dia dalam keadaan yadhkuru, mengingat, min syauqihi, karena rindunya, ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khalid bin Ma'dan setiap
datang mendatangi kasurnya, beliau hanya mengingat rindunya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila ashabihi minal muhajirin wal ansar, dan kepada para sahabat beliau dari kalangan al muhajirin wal ansar, wa yusammihim, dan di dalam keadaan tersebut, di atas kasur tersebut, beliau Khalid bin Ma'dan yusammihim, menyebut nama mereka satu persatu. Ya hadza, ya hadza, ya hadza, disebutkan namanya satu persatu. Wa yaqulu, dan beliau mengatakan, hum asli wa fasli, mereka itu adalah asli, asalku, wa fasli. Yani ini ungkapan di ta'liq disebutkan annal murada anna alaihim umdati, mereka itu adalah tumpuanku. Wa ilaihim ya'innu qalbi, dan hatiku rindu kepada mereka. Qala syauqi ilaihim, oh betapa panjangnya kerinduanku terhadap mereka. Fa'ajil rabbi, maka Tuhanku tolong cepatkanlah qabdi ilaika, cepatkanlah engkau wafatkan aku. Hatta yaghlibahun naum, hingga beliau tertidur. Ya, beliau minta diwafatkan saking cintanya, saking rindunya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat beliau dari kalangan al-muhajirin wal ansar. Fa'ajil rabbi qabdi ilaika, maka segerakanlah kematianku ya Allah. Hatta yaghlibahun naum, beliau selalu begitu hingga beliau tertidur. Di dhuwur kasur koyo ngono. Disebutkan namanya, nama Nabi Muhammad, nama sahabat ada, sahabat Abu Bakar, ya Abu Bakar, ya Umar, ya Utsman, ya Ali, ya hada, ya hada, ya hada, ya hada. Oh betapa panjang rinduku, sudah aku tidak kuat menahan rindu ini. Ya Rabbi, segerakanlah kematianku. Sampai beliau tertidur. Ada mahabbah. Walamma ihtadara Bilal, dan tatkala Sayyidina Bilal menjemput maut, tatkala beliau sedang sakaratul maut, nadat imra'atuhu, maka wanita beliau, istri beliau memanggil, berseru, wa hazanah, oh betapa kasihannya, betapa sedihnya Bilal, betapa sedihnya Bilal. Faqala watrabah, oh bahagianya Bilal. Istrinya bilang, oh betapa sedihnya Bilal. Sayyidina Bilal berkata, oh betapa bahagianya Bilal. Ghadan alqal ahibbah, besok aku bertemu dengan para kekasih. Wa Muhammadan wa hizbah, dan bertemu dengan Muhammad serta pasukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meninggal begitu. Ya. Dikatakan oleh istrinya, oh betapa kasihan si Bilal. Bilal bilang, oh tidak, saya bahagia, besok saya bertemu dengan para kekasih Sayyidina Muhammad dan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Allahumma wafiqna taufiqan yuwafiquna an ma'asika, ya Allah berikanlah kami taufik dengan taufik yang dia memberikan kami taufik sehingga kami bisa menghindari maksiat-maksiat kepadamu. Wa yahuthuna lil iqbali lima yurdika, dan taufik yang bisa mendorong kami untuk menghadap terhadap apa yang membuat engkau ridha. Wa warzuqnal istidada lima wa'atana, dan berikanlah kami rezeki, anugerah karunia berupa kesiapan untuk apa yang engkau janjikan kepada kami. Wa adim lana ihsanaka kama awatana, dan langgengkanlah kepada kami kebaikanmu sebagaimana engkau telah membiasakan kebaikan itu kepada kami. Wa atmim alaina ma bihi akramtana, dan sempurnakan atas kami kemuliaan yang telah engkau berikan kepada kami. Waghfir lana wali walidina, dan ampunilah kami dan ampunilah orang tua kami, wali jami'il muslimina, dan ampunilah seluruh kaum muslimin, birahmatika ya arhamar rahimin, dengan rahmatmu wahai zat yang paling welas di antara mereka yang memiliki welas asih. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Alhamdulillah, khatamna ajaztukum kama ajazani sayyidi Al-Habib Saleh bin Ahmad Al-Idrus wa huwa sanadi al-muttasil ila al-muallif Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki khasatan fi hadzal kitab. Ajaztukum kama ajazani Maulana Al-Habib Saleh bin Ahmad Al-Idrus. Alhamdulillah.
الفاتحة بالقبول وتمام كل سل ومعمول وصلاح شأن ظاهرا باطنا في الدين الدنيا والآخرة دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدنا ولأحبابنا ولمشايخنا في الدين مع اللطف والعافية وأن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيد والوالد عدنان وعلانية أن الله يرزقنا محبة النبي محمد صلى الله عليه وسلم حقيقة وأن الله يرزقنا متابعة لحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في الأفعال والأعمال والأقوال والنيات والعادات والإبادات وأن الله يرزقنا مرافقة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا قبل البرزخ والبرزخ قبل الآخرة وفي الفردوس الأعلى مع النبيين الصديقين والشهداء والصالحين وعلى كل نية صالحة وعلى ما نواه سلف صالح ببركة ختم القرآن وببركة ختم كتاب ما لا عين رأت وبركة أبويا الحبيب صالح بن أحمد الإدريس وبركة الحبيب أبويا السيد محمد بن علي المالكي وبركة أبويا مولانا الحبيب أبو بكر بن عبد الله العطاس والهديني إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم بحق الفاتحة بسر الفاتحة بحق منزلات الفاتحة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله عليه سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.